Hei, juhul plaanid kolida bürood või ettevõtet uude kohta, siis küsi enda käest, et miks peaks küsima hinda ainult ühelt äripindade kolimisfirmalt. Mine kolimisfirmad.ee koduleheküljele ning teed ära tasuta üks vorm. Meie saadame sinu büroo järelpäringu laiali korraga mitmele kolijale. Kolimisfirmad võtavad sinu iseühendust ning teevad sinu ettevõttele hinnapakkumisi. Seejärel vali välja endale kõige sobivam kolimispakkumine ning sul on võimalus säästa kuni 40% oma büroo kolimisarvest. Kui et kokku nii aega kui ka raha.